Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Farming the Tractor Parking. Już w levelu 9. To będzie już level 9, więc zagrajmy w niego. Wow, co to jest? Co to za jakiś level w ogóle? Wow. Kurde, co to jest? Jaki w ogóle mam razu podłączony to i w ogóle takie jakieś dziwne. A nie są podłączone, musimy doczepić osobno. Dobra. Dobra. No to teraz cofamy. A nie, to źle, dobra, chwilę, bo ja to tam muszę wycofać. A, już rozumiem, dobra. No chyba właśnie chodzi o cofaniu, dobra. To tak, muszę wycofać. Wiecie o tym, że konto tego Dawida zostało usunięte za prawa autorskie, przez Polsat zostało usunięte. Dobrze, że przywrócił się i mam nadzieję, że teraz będzie wrzucał filmy dużo. No, będzie przywracał filmy pomału. Swoje te z muzykami. Oj. Taka była dramatyczna sytuacja. Więc no. W sumie nagram tą część. Może będzie. No, nagram tą część. Skończę tą serię. Dobra. To tak. Teraz ta beczka. Muszę tam podjechać. I zaparkować. Tak. Tylko jak to wyjechać? To będzie o cofaniu ten level. No, chyba tam pisało o cofaniu też. Dobra. To tak. Teraz trzeba jechać. Tędy, dobra. Dobra, jest. I teraz trzeba cofać. Tylko bym, kurde... Nie, to się nie uda. Muszę inaczej. Jakoś tak. No. Aj, no. No i co się stało? Ej, no bez jaj. Chwila. Bez jaj, no przecież nawet nie tyknąłem. Tylko nie wiem, gdzie ta C-czepa stopa, bo ja zupełnie nie wiem, gdzie ta C-cepa. Właśnie nie ma, ale powinna być. No nie ma jej po prostu. A nie uda się, nie uda, dobra. Cofać trzeba. Chodź, dobra. Tutaj teraz to i wycofać. Chyba z tego będzie jest na pewno to jest już będzie. To będzie już 7. część. Ta część. I będą chyba jeszcze 3 części. Chodź, no. Co tam na pewno jest, to będzie tam chyba 3 czy 2, czy tam 4 może nawet. Tak, na pewno jakoś tak. Oj, prawie walnąłem, dobra. Teraz trzeba podjechać do tej beczki zgnojową i trzeba wycofać. Właśnie nie, ale dobra. Będzie, no. Powinno się udać. Nie. Źle. To powinno być bardziej tak, nieco bardziej w takim kierunku, takim... O, właśnie tak. Nie, teraz... Bardziej w takim kierunku... No nie, źle, teraz znowu coś schrzaniłem. Dobra, jest. To teraz, gdzie jest jeszcze ta trzecia? To jest pytanie. Gdzie jest ta trzecia? Gdzie się podziała? Może zrobimy się wchowanego. Ona się gdzieś ukryła, ja muszę ją znaleźć. Nie wiem. O, tutaj się ukryła na substepa. Dupo wystawia i tyle. Dobra. To jest koniec żartów, bo teraz
czeka nas ostateczna runda z tym, jeżeli się nie uda. Wszystko zależy od tego cennego po prostu. Dobra, jest doczepione, to teraz muszę się skupić i nic nie gadać przez 10 sekund. Więc jest! Udało się przejść na level taki trudny. Teraz będzie level 10, może sobie zagramy w level 10. Możemy w sumie, czemu nie? No, jakiś taki też inny. O kurde, to ten będzie ciężki. No i jak? Na pewno to nie tak, to sobie jakoś inaczej wycofać, no. Źle, niedopracowanie. Niedopracowanie. To ja nie wiem co to zrobię, kurde, taki ciężki. Ja nie wiem co na... No to ciężkie strasznie, kurde, to takie, nie wiem, to tylko hardcore'zy potrafię takie przejść, no nie wiem. Napiszcie kto przeszedł ten level, bo ja chyba jego nie przejdę, albo spróbuję może. Ja dobrze mi idzie? O, jest, pierwszy level, dobra. Może jednak go spróbuję go przejść, dobra? Teraz druga przyczepka. Może mi teraz za ekran od góry, żeby... Ojć, dobra. Nie, źle. To trzeba tak inaczej nieco. Ale ten... Dobra. Ajdź. Nie, to nie będzie tak. To trzeba wycofać. No i teraz dopiero cofać. No. Dobra, jest. Dobra, może przejdę go jednak. Kurde, to będzie wycyn jak przejdę ten level. Kurde. Bo już mi dobrze idzie. Dobra, teraz tabletka zginiła. O dobra, doczepiona. Nie będę tutaj zmieniał kamery, bo ta kamera jest idealna, dobra. Ja bardzo tak jednak podjechałem, dobra. Nie, chwilę. Chwilę. Jest! Udało się przejść! To jest cud normalnie! To będzie teraz jeszcze tylko tam 3 części na pewno. Będą jeszcze 3 części, dobra. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. Dobijemy 7 łapek w górę i cześć, siema!